Baka brabu, baka brabu, baka brabu. E trabadja dia i noti, e perta si bariga. Na França, Lisboa, Holanda e otu lugar Na Suíça, na América, Cabo Verde e otu África, muitos anos atrás. Boas pessoal, seja tudo bem-vindo na canal África, muitos anos atrás. Para você que é novo aqui, da convidou a subscreve na canal e deixa o like. E para quem é que está assiste esse humilde canal, sabe que há não muito tempo, né, eu traz um vídeo onde não menciona quem é que é rei, né, de Funaná de Cabo Verde, onde não põe três nomes fortes, como Zé Carlinhos Rinalda, Curi de Dona e Zé Espanhol. Então, acaba por existir um comentário naquele vídeo onde que chamando teu atenção, que tá fala, né, se então Zé Espanhol é melhor do que Xando Graciosa. Minha mano, não tá dando palavra. Eu, sim, me testemunho disso. Depois do vídeo, um monte aquele comentário e aquilo chamou a atenção. Famoso sempre, não estou a falar Xando Graciosa, mas nunca para quando saber quem. Xando foi tipo boca a boca, assim, mas nunca para quando saber quem. Então, a partir de lá, antes de responder, antes de comentar, vai pesquisar quem é que é Xando Graciosa. E acaba por ficar surpreendido positivamente em saber quem é que é Xando na cenário musical cabo-verdiano. E pronto, fanhos, na área de Funaná, Xando é grande, mas enormíssimo na o que tá toca Funaná de Cabo Verde. E ninguém sabe se o jogo, se o jogo onde está aquele homem mas, não. A mim fica surpreendido e me fala, xinga de ignorante. De que sabe quem é que é Xando Graciosa para não ser musical. E ainda apanhou, claro. Usa que na tempo que hoje ele é gato ignorante. É coisa picante, picante. É isso também. Coisa tem que ser picante. E é isso, a também, para ser sincero, antes de me fazer esse vídeo, né? Tipo, tá fala com o Vitorino, claro, mano, vou quem é Xando Graciosa. Como tipo, é normal, na nossa geração, é normal que nunca sabe, tipo, sobre Xando Graciosa, a não ser que destaca aquele música que faz teu sucesso, que chama Baca Braba, né? Aquela que é baca brabo, baca brabo, baca brabo, baca brabo, baca brabo, baca Baca Braba, exato. Então, normalmente, isso tá alma chamando, tipo, quem é Xando Sim, Graciosa? sim. Agora, quando sabe alguma coisa, não tive que dar pesquisa. Eu curto com pesquisa, minha mano. Você que acha assim, sobre Xando Graciosa? Pronto, o que bem parece até e menos na Santo Tomé, só depois quando está mais pequeno, até esse bebê ainda, esse vai, esses pais, volta, se pais volta para Tarrafal. Isso fala na Tarrafal, quem conche, Sim. quem cria. Para vive depois, os 14 anos, e enraiza no grupos de músicas locais. Depois, e o que sabe o não só pega nessa história, você falava de concha ou concha, acho que Xando fica no tempo lá atrás. Que a transição de para nós geração, acho que já foi feito. Como ninguém que a vez que pegou na mão para hoje. Concha um artista de que é bom, Xando Graciosa. E então que a transição para a geração de 2000, se nós até falamos ali, acaba por acontecer. Então, muitos de nós acabam por acontecer. E na questão da referência, que vem cá, o cara como não concha, é rico na de música, e vem cá, bota sempre lá, e depois, e começa mesmo a raiz na o que é Funaná, não só de hoje em dia, como de décadas passadas, e trabalho que Xando faz para o desenvolvimento disso é grande. Como alguém que chega a trabalhar com o Chota Soares, com o Vitória e Bibinha, se manda para nós, é bebe de únicas melhores águas, que ainda forma água pode mesmo que tá toca música de Cabo Verde e principalmente Funaná. E no último vídeo, se nunca fala disso, é para morrer. Pronto, falta de nossa parte, nunca tinha conhecimento disso, e hoje mais um esclarecimento do que uma comparação. Pois, é uma coisa muito importante, nunca pude Aliás, não tem que deixar bem claro, mano, você ali para não fazer comparação, né? Ou seja, de falar quem que é mais bom, quem que é melhor, e nunca está ali para não degrine imagem de ninguém. Falando disso, já que eu vou falar um bocado sobre de Xando Graciosa, né? Então também aqui tal fala um bocado sobre Zé Espanhol. Zé Espanhol, se não sabe, é um músico moderno que para muitos de nós é melhor de funaná moderno, né? Zé Espanhol nunca tem muito que fala assim, que tá ser tão, digamos, tipo, É novidade. Pessoa, Sim. sim, curioso, curiosidade. Com pessoas com estilos espanhol, Zé Espanhol é grande artista, onde que tá fazendo, tem funanás que sempre, sempre tipo pipoca acima do tá sempre faz um marco importante, né, no mundo cabo-verdiano, ou seja, no mundo de música cabo-verdiano. E é isso, Zé Espanhol é grande, Zé Espanhol é para muito rei de funaná moderno e nunca está ali então para não fazer tipo uma comparação, a não ser sabe mais sobre Xando Graciosa, que praticamente nós nunca sabia tcheu sobre Zé Espanhol, não sabe tcheu, até porque não menciona, tipo, para fazer aquele com um bocado de comparação sobre o rei, José Canharinalda, Correia de Dona, eu vi que também tinha pessoas interiores e foi muito bom aquilo, muito bom. E a questão em que o Guinza falou, talvez sempre tenho certeza, no cenário de música atual cabo-verdiano que existe ou que tem aquele voz de funaná é realmente espanhol. E há décadas atrás, acesso que não tenha músicas e a conhecimento é que é esse uma coisa. Tudo bem que não também faz parte daquele intermédio. Vamos, na época de Xando, se calhar era cacete, ou pessoas podiam tinha que ir assistir a um concerto, um show de Xando Graciosa, e hoje em dia não. Hoje em dia basta um clique no YouTube ou num link no Instagram, você é capaz de chegar lá na música de espanhol e antecipadamente ele está fazendo marketing, propaganda sobre esse novo música que está vencendo. E Xando naquele tempo que tinha aquela oportunidade lá. E tanto que no bem tipo passa para aquela música ser um conceito mais virtual, como hoje música é um conceito mais virtual, para fazer um show ou para lançar música no YouTube que é preciso banda, basta você gravar, tipo, você consegue fazer aquilo. Então, Xando e aquele outro época, onde que música mesmo tinha que ensaios vários dias e para alguém tinha acesso naquela música, acesso era mais difícil. Tinha que travar mesmo tempo, tinha que dar mesmo tempo para ouvir Xando ou na concertos, ou comprar um CD, um cacete de que lança. E hoje não. Hoje, com a era moderna da internet, acesso aos espanhóis fica mais fácil. Tudo bem que na época de 2000, 2010, foi aí que começa a cantar e que tinha a facilidade que tem hoje. Mas o espanhol que está falando, ele acompanha a mudança. Ele é mais um artista contemporâneo, mesmo fazendo parte lá de trás, ele acompanha a mudança que houve naquele. E o que está a chamar que acontece puxando Graciosa. E o que ainda foi, tipo, surpreendeu positivamente, diz espanhol. Claro, é grande, mas trabalho que Xando faz no passado, vem da origem de um dos grandes grupos que tem que hoje em dia, que é Ferro Gaitas, que também acaba de hoje, que começa com o processo, com o projeto Fusão e acaba pela origem da Ferro Gaitas. E ainda falando, claro, me canto mesmo hoje é isso, e no, o Tigário comentava comigo sobre aquele essa entrevista que dava na show da manhã, e é isso, homem grande naquele cenário ali. Sim, na entrevista que era na show da manhã, me também fica um bocado surpreso. Nikita Flama inicia essa carreira tipo num grupo que chama Pan Beach. É verdade, a mim começa num grupo de Tarrafal, sempre tem um grupo, tem uma tradição de grupo de Tarrafal que chama Pan Beach. Pan Beach, né? Tarrafal, acho eu. E também mais um ponto que foi muito, muito importante, que a Tarrafal deixa escapa, é que acaba para Flama, tipo, não, além de músico, né? Ele também é compositor, ou seja, é escritor, compositor, ele arranja melodias para as músicas. É, mi que te escreve, mi que te composita, que traz as melodias. A ele te escreve para as música e não só, como ele te escreve também para outros nomes e grandes nomes, né? Como, por exemplo, Quino Cabral, é um daqueles nomes que cita lá nessa entrevista na Show da Manhã. Aliás, nunca faz para mim, já faz para Dina Medina, já faz para Quino, já faz para Jorge Neto. Hoje, então, a Maomi também é quase, digamos, um qualquer um, né? Então, é muito bom, acho muito bom, me vem ali mesmo para não falar um bocado sobre Xando Graciosa, mas especificamente, isso que não tem para não falar, nunca tem teu para não falar, nunca se também compara nenhum artista ali. O único que usa é isso, é fala mais sobre Xando Graciosa. Fala um bocado, e, tipo, não ocupo muita pessoa palavra sobre espanhol um bocado, tipo, fica tipo um bocado mais esclarecido, fala um bocado sobre. Sim, sim, esse espanhol tipo é o que exatamente, Espanhol Play é um artista que para mim é mais de povo, já é mais conhecido, tanto como pessoas mais grandes, mais novo, tudo sabe quem é que é esse espanhol. Não acredita, tipo, nem sei, principalmente nem sei familiar, nem sei falar, acho que nem todo mundo que conhece Xando Graciosa. E pronto. E o que nos sempre faz hoje é uma retificação, pois Xando na mesmo na mesmo balé, na mesmo patamar que os grandes artistas de Funaná de Cabo Verde, que é o que nunca faz naquele vídeo passado. E questão nem que nem que comparação, é Flá, mas tem um nome tão forte ou mais forte quanto que esse que no acaba de cita naquele último vídeo. E aquele pessoa ali está no Graciosa. Então convidamos tudo alguém a vai seguir esse trabalho e nós, como nova geração, como de, hoje em dia a cultura se passa para nós, dá valor a esse trabalho que fazem na passada. Continua a estar reconhecido como um dos grandes artistas e pilares de Cabo Verde, mas lembra-me Raspel, lá de fundo para fazer casa, é gastava lá para morrer tipo idade, isso, mas aquilo mais. Caminho aberto e bom alicerce que ele vai deixando estava lá. Então acaba para que ele reconhece. Isso bem compara agora, não tem a critério de povo, compara quem tem melhor país. Para nós, no da Flamengo, tem que ficar no mesmo patamar, como o Funaná mais antigo, já não tem que pôr mas só que nessa época também tinha um monte. E os espanhol na época moderna também pode ser um e outro. Sim, também tem um monte. Também tem um. Exatamente. Exatamente. Tipo, o espanhol é, claro, é melhor artista, aliás, sim, melhor músico de Funaná moderno, que está no mérito de Xando Graciosa. Sim, sim. Grande nome no mundo de Funaná cabo-verdiano e também que canta só Funaná, por isso não dá para no mundo de Pois, pois. É que canta só Funaná e canta outros estilos musicais, acima ele próprio e refere. Yeah, me canta tudo gênero. Disseram pra você que tudo acabou, que prova de vencer Deus nunca abandonou. Vivi o sonho. Então, pessoas, não deixa conhece. Aquele que coração de nós da colmação, ou quem que os acha, então, me um bocado mais. Para nós parte, é isso, eu não falo sobre Xando Graciosa, eu não falo sobre espanhol, não gosto de deixar bem claro quem é melhor, até porque esse nome para Vitorino, para mim, para a minha geração, tá, chamamos espanhol é melhor, mas para pesquisa, para história, Xando Graciosa é melhor. Então, já, a minha cabeça ainda tinha já melhor, até porque por acaso, um alma curte Xando Graciosa mesmo, da Flow. Sim, sim, sim. sim. Alma encanta, mas então, acho que nos sentimos mesmo. Espanhol é que esse não dá para ele, para mim também. Pois, nos sentimos mesmo. E aquele conflito interno de escolha um ou outro. Só que como o Cabo acompanha mais espanhol durante o vida inteiro, tendência é escolher. E como o Xando nunca foi feito aquela passagem para nós, fica fogo. Homem é grande, mas tipo, que ele vive em infância inteira comigo. Tem mais memórias de boa pequeno, todos espanhol, ou na cara de escola para casa, outro coisa, do que vivência puxando graciosa. Então, pouco, me deixa na minha mão. A não ser que Estou indicadas para fazer isso, Quando vem falar, ah, nós já escolhi para gosto, rapaz. Nós já escolhi para realmente quem é que é. Então, quem é que provavelmente Xando Graciosa tá ganha para morrer, para comentários que não hoje, para o que não pesquisa. E normalmente nosso canal também é pessoas assim, mais puxar, tem entende, show de música, tá se ali. E sempre que se procura, se comenta, muito obrigado pelo nosso comentário, também nós não quer ganhar também mais conhecimento, para além daquilo que não sabe, nós também não queremos que ele veja, também não queremos goste. Exatamente. Então, é isso, pessoas. Muito obrigado por tudo nós, tá no aquele suporte, tá comenta, para não interagir hoje. Um simples comentário já torna um vídeo, por isso que ainda fala, quem curte, comenta, comenta, deixa o like, tá ajudando o teu, se inscreve no canal, tá acompanhando. Nós estamos juntos, até o próximo vídeo. Valeu. Enguela, one love, pessoal. África, muitos anos atrás.